Hasteddu, Bintzas in su duamiza e bintunu, sa 'esta de Sant'Efis 'entza zente. An a faer totu su primu 'e maju, non bator dies comente s'est sempre connotu. Galu non si podet ischire in cale zona at a èssere posta sa Sardinna a primos de maju. At a dipèndere totu dae sos contàgios a su Covid, ma de siguru amus a tènnere galu règulas de distantziamentu e non s'at a pòdere àere sortidas de medas pessones. Est po custu chi s'est detzisu po su segundu annu de sighiu de no àere s'inghìriu de Sant'Efis in totu sa zente a costùmene, zente dae cada bidda 'e Sardinna po àere onore a su màrtire cristianu. An detzisu de àere sa 'esta totu in d'una die, su primu 'e maju e non bator dies comente s'est sempre connotu. Si sun sortios in sa prefetura de Casteddu, totu mutios dae su prefeto Gianfranco Tomao, su Comitau Provintziale po s'Òrdine e Siguresa, s'arcivèscovo de Casteddu e totu sos sìndigos de sas biddas in ube su santu colat, Casteddu, Pula, Cabuderra, Sarrocu e Santu Perdu. Totu cuncordos ant detzisu de sighire sas règulas postas po sa 'esta 'atta in su duamizebinti, duncas totu su primu 'e maju. An a fàghere sa nòmina de s'Alternòs e a pustis sas funtziones religiosas. Su santu che l'an a picare a Nora supra 'e unu mezu iscugutzau, 'entza lu 'aer frimmare in perunu logu. Sa pròpia die Sant'Efis at a torrare a Casteddu, a sa crèsia sua. Totu sas funtziones religiosas las an a trasmìtere in direta in televisione e in internet. Nessi goi sa zente at a pòdere bìdere totu sos momentos prus bellos de una de sas 'estas prus sentias in totu sa Sardinna.